Tơlơi bruă arăng djru. Arăng djru kơ ta, djru braih, djru prăk. Arăng djru kơ ta, djru mbha, djru dlăng, djru djăp mơnơ̆ng ta. Tơm ƀing gơ̆ djru kơ tơlơi kiă kriê wai lăng, djru kơ bruă kơđi čar arăng thâo djru ta. Hmâo hlơi tui djru ta. Anŭn ƀing ta pơmĭn. Ƀôdah ƀun, ƀôdah rin, ƀôdah rơgơi, ƀôdah mdrŏng, ƀôdah kơtang, ƀôdah lơdu. Ta khŏm kiă kriê wai lăng ta pô. Kơđi ta, ta khŏm pơjơ̆ng, kơđi ta, ta khŏm ngă, ta Yuan. Samơ̆ ta lĕ kơnang Mi, kwưh kơ Mi, kwưh kơ Prang čang djru, ta hmâo pơsong djru. Tơl Prang song djru, Prang djru mơ̆ng đưm yơh. Tơl Mi song djru, Mi djru mơ̆ng đưm yơh. Yua hơget arăng tui djru, yua kơ bruă kơđi čar. Yuan lĕ chính trị, ta ƀu tui djru hlơi, ƀu tui ngă hlơi, ƀu tui kơnang hlơi. Anŭn abih bang yang tui. Anŭn yơh. Tơlơi anŭn jing hĭ, ta ƀu thâo hluh tơbiă mơ̆ng Yuan. Tơm lĕ Yuan tơ Việt Nam. Yuan tơ Việt Nam ñu mčhur ta tui anai ƀing ayŏng adơi. Laih anŭn, Yuan ta Mi ñu mčhur tui anai. Anŭn yơh. Ta đuaĭ mơ̆ng Yuan Việt Nam kơ ñă nanao, ñă nao wĭt nao pơ Yuan Sài Gòn. Anŭn yơh. Pơ Yuan Sài Gòn, ta iâu Yan anai, hay là ta iâu Yun anai, hay ta iâu Yuan, ta ƀu thâo. Hay sa Yuan yơh. Yơh hơi tơlơi anŭn Việt, tơlơi English lĕ Vietnamese. Anŭn yơh ta ƀuh. Ƀă Hà Nội, Vietnamese mơ̆n, Sài Gòn, Vietnamese mơ̆n. Tui mơ̆ng dih. Anŭn yơh. Anŭn yơh ta ƀuh anŏ ta yơh. Arăng hmư̆ hing lĕ Montagnard, Montagnard people. Mthê bĕ, Montagnard people, Vietnamese. Anŭn yơh. Ñu mthê pơklah čun ñu mthê tui anŭn. Ñu pơklah čun tui anŭn tơm ni kơ Prang, Prang ñu pơklah kơ ta tức là Montagnard people, Vietnamese. Ta ƀu thâo ôh, Yuan thung, Yuan dưr, Yuan anai, Yuan anŭn, samơ̆ Vietnamese. Laih anŭn, ta thâo sa. Samơ̆ Yuan ñu lĕ, tơlơi nĕč, tơlơi kơnuă Yuan, tơlơi biă mă ta ƀu thâo hluh ôh, či čang anŭn yơh. Mơ̆ng anai kâo čang djai dua mta. Dua mta, laih anŭn, ta lĕ djai lu yơh. Dua mta. Samơ̆ mta ñu lĕ, kơtlon anai lu, anai lu mơ̆n. Anŭn yơh, ta nao kơ tơlơi ta lĕ Việt Nam gah dưr lŏ ih. Việt Nam gah dưr ñu lĕ tui anai, ñu lĕ Việt Nam ta lĕ Hà Nội, Việt Nam ta lĕ tŏk pơ Việt Nam. Phung kơnuă Việt Nam dưr ñu pơtô ƀơi čih čang ƀơi ayŏng adơi ta. Ñu lĕ brơi ta khăp kơ kơnuk kơna, brơi ta pŭ kơ kơnuk kơna pô kiă kriê wai lăng ta pô. Anŭn lĕ. Anŭn lĕ, rơnŭk đưm. Hră Adai ñu mơ̆ čih laih, samơ̆ ta ƀu djơ̆ lĕ kâo lĕ mơnuih thâo ƀơi hră Adai, ƀu djơ̆ lĕ kâo khua pơtô. Samơ̆ năng ai ñu khua pơtô tŏk lu lăm kơ Yuan ƀơi, ƀu djơ̆ lĕ hlăp lĕ ñu hŏ, lu đôč tui Yuan, lu hlăp kơ Yuan, huĭ kơ Yuan krư̆, huĭ kơ Yuan pơdjai ñu čăk mơak lĕ đĭ tơkơnưl pơtô mơnuih ƀôn sang. Lĕ ƀơ̆ng krăp prăk tăng kah ñu, tŏk lĕ mơi lĕ chia ba ñu mơ̆ tlâo tơhnal. Anŭn yơh, ngă mục sư ñu mơ̆ trích 1/3, tức là một phần anŭn lĕ, ba phần ta 10.000 lĕ 3.000 kơ ñu, 7.000 lĕ anai lĕ mơyơr nŏm tih tơ̆ng. Anŭn yơh ta ƀuh. Ñu mơak laih. Rơnŭk đưm Ơi Adai ñu pơtô kơ Israel, brơi ñu khăp kơ kơnuk kơna ñu pô, khăp kơ khua ñu pô, khăp kơ pơtao ñu pô, khăp kơ tơlơi hơdip mơta kơnung djuai pa pô ñu pô. Khăp kơ riêng dah kơnung djuai Israel ñu 12 kơnung djuai Benjamin anai, Jonathan anai, lu ƀing ñu. Ƀơi ta lĕ, Dawid anai, laih anŭn Daniel anai, ƀing kơnung djuai ñu anŭn, 12 kơnung djuai anŭn. Anŭn lah. Anŭn ñu ta ƀuh. Brơi khăp kơ kơnung djuai ñu pô, samơ̆ ta ƀu khăp kơ kơnung djuai ta pô, kơnung djuai ta ƀu mơneh, kơnung djuai ta ƀu mơsao, kơnung djuai ta pơblah ngă anŭn rai, kơnung djuai ta ƀu ƀruh mơheh anŭn rai. Samơ̆ kơ Yuan ta khăp, yua ƀơ̆t. Yuan tŭ pơtlôn tŭ pơsur ƀing ayŏng adơi ta, ơ abih bang ƀing ayŏng adơi ta sem lăng ƀĕ. Anŭn yơh, ñu lĕ anŭn. Ñu lĕ anŭn, jing hĭ ƀing Yuan ñu huĭ biă ta mơ̆ Yuan Sài Gòn, ƀôdah Yuan miền Bắc, ƀôdah ƀing khua pơtô, ƀing ngă pơtô, ƀing ta lĕ hriăm kơ bruă Ơi Adai ñu huĭ či nă. Hlăm ai tiê ñu dih. Anŭn yơh, ta ƀuh. Ƀing ta lĕ kơđi čar, ƀing ñu ngă, kơđi čar, ƀing chính trị ñu ƀuh čih. Samơ̆ ƀing Ơi Adai anai, ñu lĕ, kâo ƀing lĕ anŭn kâo huĭ Ơi Adai anai, anŭn lah. Anŭn yơh ñu huĭ. Anŭn yơh ƀuh nik nak ñu. Anŭn yơh Yuan ñu juăt pơtô kơ ta jih jang ta lĕ kơnang kơ Ơi Adai. Kơnang kơ Ơi Adai, Ơi Adai ngă brơi ta hmâo, Ơi Adai ƀu ngă ta ƀu hmâo. Anŭn tơbiă rai mơ̆ng Yuan gah dưr, Yuan Hà Nội ră anai. Ih dŏ pơtô blang kơnung djuai ta, dŏ pơtô blang mơnuih ƀôn sang ta brơi ta kơnang kơ Ơi Adai. Brơi ta kwưh kơ Ơi Adai, Ơi Adai brơi kơ ta hmâo, Ơi Adai ƀu brơi ta ƀu hmâo. Ñu ƀuh lĕ anŭn, bruă yang, bruă yang, ƀu djơ̆ bruă kơ mơnuih ta ngă, ƀu djơ̆ kơ đeh čar ta ngă ôh. Bruă anŭn lĕ bruă Ơi Adai, bruă kơ gŭ dih. Mơyang ta kơ ngă wa djai dih. Samơ̆ ta dŏ hơdip ră anai ta čang, dŏ hơdip ră anai ta hmâo ta či ngă lŏn ta či dŏ. Laih anŭn tơlơi hơdip kơ mơnŭng djuai ania ta pô ră anai. Tui ta dŏ hơdip. Anŭn yơh, abih bang ƀing ayŏng adơi. Hlơi pô hmư̆ Yuan gah dưr ñu mơtô. Kơ ta lĕ hngah, ta huĭ kơ ta lĕ pơkơdơ̆ng Ơi Adai anŭn lah. Jing anŭn yơh khăm plơi, plơi, plơi ñu čang kơ hmâo tơlơi hơdip mơda. Mơ̆ ta huĭ, mơ̆ năng ai, năng ai, ƀing ayŏng adơi ta ƀu thâo hă, ƀing ayŏng adơi ta ƀu ƀuh hă, ta ƀu thâo bruă anŭn anŭn lah. Anŭn yơh ta ƀuh sa tơlơi rơngot hning kơ kơnung djuai ania ta pô, tơlơi tleh tlan kơ ta pô, ta ƀuh tleh biă mă. Ta ƀuh sa tơlơi tleh. Anŭn yơh Yuan dưr ñu mơtô. Brơi ta kơnang kơ Ơi Adai. Brơi ta kwưh kơ Ơi Adai, Ơi Adai brơi kơ ta. Brơi ta ngă tui hăng Ơi Adai čang. Dŏ Ơi Adai brơi lĕ ta hmâo. Anŭn yơh jih jang kơnung djuai ta dŏ ti Việt Nam ră anai dŏ blŭ nao tơlơi anŭn. Laih anŭn yơh, hlơi pô mŭt kơnuă Yuan, Yuan ƀak, ƀôdah Yuan dưr, ñu hưn tui anŭn yơh. Ñu lĕ tơ Ơi Adai brơi kơ ta hmâo, Ơi Adai ƀu brơi ta ƀu hmâo. Ơi Adai ñu jao laih lŏn tơnah kơ ta. Jao laih, lu kơ ta hmâo ta, Ơi Adai ñu hrih brơi lŏn tơnah kơ ta. Hrih brơi lŏn kơ ta dŏ hơdip, hrih brơi lŏn kơ ta ngă ƀơ̆ng, hrih brơi lŏn kơ ta dŏ hyu, djŏp mơnơ̆ng ta jing wĕ mơ̆ng lŏn ala. Lu kơ jih jang Ơi Adai hrih laih. Laih Ơi Adai hmâo hrih rơđah rơkơi ta. Anai tal klâo. Anŭn lah. Anŭn yơh abih bang ƀing ayŏng adơi, ƀing kơnung djuai. Ră anai ta ƀu tơguan tah Yuan dơ̆ng. Ƀu tơguan tah. Ta bơni kơ Ơi Adai. Ta ƀu tơguan tah Ơi Adai dơ̆ng. Ơi Adai ƀu ngă brơi kơ ta, ngă brơi kơ ta ta ƀu thâo. Anŭn yơh. Ta ƀu tơguan Ơi Adai dơ̆ng, ta nao hlâo yơh. Ta đăm hmư̆ Yuan, anŭn lah ƀing ngă kơnuă kơ Yuan ñu blŭ snăn. Ƀing ngă kơnuă kơ Yuan ñu. Ñu ƀu klaih ta. Ƀu mdjai ta ƀrư̆, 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 ƀuh yơh, ƀrư̆, ƀrư̆, ƀrư̆. Mơ̆ng kâo dŏ dam mă 18 thŭn, 17 thŭn, kâo ngă bruă anai, mă truh kâo anai. Tơl kơ 39 thŭn laih. Hă? Jing mơ̆ laih. Kơnang kơ Ơi Adai lah. Kâo kơnang kơ, kâo bơni kơ Ơi Adai. Kâo kơnang kơ Ơi Adai. 19 thŭn mơ̆ng anai. 20 tŭm thŭn anai. Tĭng lah. 20 tŭm thŭn mơ̆ng anai nah. Ƀuh yơh. Thŭn 2001 kâo ngă laih, thŭn 2001 kâo tŭ pơkơdơ̆ng laih. Tŭ pơkơdơ̆ng laih. Hră kâo dŏ, hră Yuan mơi kâo truh ră anai dŏ, thŭn 2001. Dŏ. Mă truh ră anai tĭng mơ̆ng thŭn 2001. Mă truh ră anai thŭn 2022 thŭn laih. Năp nao kơ 23 thŭn laih. Kơnang kơ Ơi Adai yơh. Anŭn yơh ră anai, ta mă ƀruh mơ̆ kơ Ơi Adai yơh. Bruă Ơi Adai, ta lui hơnah, mă bruă ta, ta ngă hơnah, ta khŏm nao, mdê bruă. Bruă Ơi Adai truh rai ta djai ta, Ơi Adai phat kơđi ta, đĭ plei hiam ƀôdah lĕ wa pui ta ƀu thâo. Samơ̆ Dawid, blah ngă pơdjai lăm mơnuih, mơnŭm mơnam, anŭn ƀing roh, gah, ƀing ñu djăp mơnŭm ta pơkơdơ̆ng hăng ñu. Dawid pơdjai, tơlơi blah ngă. Samơ̆ Dawid tui đĭ plei hiam mơ̆n. Ih đŏk lĕ hră Dawid, pơtao Dawid. Ih đŏk lĕ hră pơtao Salômôn. Samơ̆ tui đĭ plei hiam mơ̆n, Salômôn pơtao, yôm hloh kơ jih jang ñu lĕ. Tơdang lŏn ala mơ̆ pô rơgơi kơhnâo, sĕ sĭt pơtao Salômôn. Brơi ƀing ta hrăm Dawid, hrăm Salômôn. Ñu tui đĭ plei hiam. Ñu ngă bruă lŏn čar, ƀu djơ̆ ñu pơdjai ƀruh mơ̆ soh pơdră kơđi čar. Ƀu djơ̆ ñu pơdjai mơnuih. Ƀu djơ̆ bruă kơđi čar, ñu ƀu khăp kơ mơnuih. Ñu khăp kơ kơnung djuai ñu pô, khăp kơ gŏp djuai ñu pô, kơnung djuai ta laih anŭn, yua ta 20 tŭm kơnung djuai, 30 kơnung djuai. Ta khăp kơ tơdruă ta pô. Sĕ sĭt ta pô. Anŭn bruă ta khăp. Ƀu djơ̆ lĕ, ta lĕ khăp kơ Yuan, khăp kơ Mi, khăp kơ arăng rŏh gah, arăng rai pơdjai ta, ta khăp kơ ča ča ta. Anŭn yơh kâo kwưh rơkâo kơ abih bang ƀing kơnung djuai ta. Tơlơi dăp kơngư, 22 kơnung djuai. 20, soh laih. 20, 31 kơnung djuai. Ta čang khăp hă. Ta yơh, mơ̆ng anai, brơi ta tơgŭ ngă kơđi čar bĕ. Pioh tơlơi đaŏ ta tơdơi, ta đaŏ kwưh kơ Ơi Adai, ta rơkâo kơ Ơi Adai. Dawid ñu klăm tlao snei, ñu dŏ ih laĭ kơ Ơi Adai, ñu mă ƀañ kơpŭng mơ̆ng anŭn Sôl tiŏ mdjai ñu. Mă ƀañ kơpŭng lĕ pơđuaĭ anŭn čơdrŏng klăm đao. Dawid. Dawid lah klăm đao, ñu mă ƀañ kơpŭng. Ƀă sang arăng, myơr kơ Ơi Adai anŭn. Jing hĕ ƀing anŭn thâo, lĕ ƀing anŭn kĕ krei wai sang Ơi Adai anŭn Sôl mdjai jih mơtam. Yua kơ brơi kơ Dawid. Anŭn yơh kâo pơmĭn ôh abih bang ƀing kơnung djuai ania ta pô, mơ̆ng anai ta tơgŭ bĕ, ngă bruă kơđi čar. Đăm lĕ ta lĕ dŏ kơnang kơ Ơi Adai, đăm tơgŭ kơ Ơi Adai, ta nao ta pô yơh. Msĕ si Dawid, msĕ si Salômôn, msĕ si Sôl, khŏm nao ta pô, ngă ta pô. Dawid ñu pơdjai Gôliat snăn. Ta khŏm ngă ta pô yơh. Ta ƀu kơnang kơ hlơi ôh, ră anai. Ơi Adai ta pioh ta ih laĭ, ngă wa ta hlơi ƀu djai djai soh, ƀing ayŏng adơi. Samơ̆ ôh abih bang kơnung djuai, anŭn yơh kâo laĭ, ƀing djuai ania ta ƀu khăp ôh, ngă kơđi čar. Khăp ngă ƀai hiam, ƀai ngui, ƀai ngơr, lĕ ƀai hlăp lĕ, ƀai plă plĕ, ƀai mơtah kơnung djuai ania ta, pơčeng hơ̆k lŏn čar, pơčeng anai. Hơdip ta hơdip tui, yua snăn anŭn tơlơi hơdip. Anŭn yơh kâo wơh rơkâo ƀing ayŏng adơi ta. Čang kơ ta thâo ngă kơđi čar, tŭk lĕ tham gia chính trị, djŏp mơnơ̆ng ta ta hriăm. Čang kơ ta thâo kơjăp. Anŭn yơh mơ̆ng đưm đă ta ƀu thâo ôh. Kơnung djuai ania ta anai. Yuan nao, ta lĕ Yuan lu, ta lĕ Yuan lu, tơlơi tui ta Yuan lu, anŭn ƀing tuai Yuan. Nao ƀơi lŏn dăp kơngư ta, čuh mơnŭ kă kơpai, čuh ŭn, mơ̆ ta lĕ kơ Jrai lĕ mơ̆ pơbui, ta čuh bui, kă kơpai kơ gơ̆, năm lĕ wĭt, ta ƀu thâo arăng năm địa vùng, arăng năm vùng, năm gơ̆t gơ̆t, arăng nao tham gia arăng. Yua ƀing rơnŭk mơtao mih mang, ñu tiŏ nao ƀing kơnuă ñu lăng, ta mơ̆ tơlơi pơgôp mơ̆ hă. Lĕ ta mơ̆ tơlơi khăp mơ̆ hă kơnung djuai ta arăng lŏk arăng tơblah lŏk arăng tơđi pơnăn dêh. Yua hă nao pô weh, Yôsuê ñu tiŏ nao kơnuă ñu anai. Dua čô nao kơsiam lăng nao ƀuôn Jêrikô anai. Anai anŭn arăng năm ta ta ƀu thâo. Lĕ Prăng nao ta čuh rơmô, čuh kơbao, čuh mơnŭ, mă lĕ tơpai mơnăm lĕ tơr, tơr, ta ƀu thâo, kơđi čar. Arăng nao ta ƀu thâo. Lĕ truh Mi snăn mơ̆ Yuan đĭ nao Yuan pơdjai ta mơtrăk mơhria ta ƀu thâo. Lĕ ta ƀu kơđi nao ƀơi bruă kơđi čar. Anŭn yơh kâo ƀuh ră anai lu tơlơi dleh dlan, dleh bĕ kơ djuai ania ta pô, anŭn yơh kâo čang kơ ƀing ayŏng adơi ta tơgŭ ngă kơđi čar ta pô. Yuan dưr ñu dŏ plư ta. Brơi ta kwưh, brơi ta kơnang kơ Ơi Adai. Truh pơ Mi dih, kơnuă ñu. Yua lĕ, yua Yuan đơn giản anŭn hŏ, đầu tư kơ kơnuă ñu anŭn. Brơi ta kơnang kơ Ơi Adai, yua brơi ta ngă ta pô. Kơđi čar ta khŏm ngă ta pô, ta tơgŭ ta pô, kơ ta thâo jing kơđi čar. Yua lĕ ta hiăp ƀơ̆ng ƀĕ. Ta hrăp leh, pô anŭn lĕ kơnang kơ Ơi Adai, pô dih kơ kơnang kơ Ơi Adai. Kâo ƀuh arăng hơdip tơdrong lŏn ta arăng ngă kơđi čar, amâo kơnang kơ Ơi Adai ôh. Pơ̆t amâo kơnang kơ Ơi Adai, yua djuai ania ta. Dŏ lĕ kwưh kơ lĕ brơi Ơi Adai brơi, dŏ kwưh Ơi Adai ngă brơi. Ta ƀuh ƀu djơ̆ ôh. Arăng nao arăng pô, mơsăn drơi jăn arăng pô. Hơdip. Tơdah dŏ hơdip. Yua hă mah ñu lĕ anŭn. Anŭn rơmah krap ñu lĕ anŭn. Hơdip lĕ khŏm kă khua, mă djai lĕ khŏm tla nua, anŭn kơ thâo krao. Rơkơi anŭn. Mah ñu anŭn yua krap anŭn hŏ lĕ anŭn. Tui mah ñu lĕ anŭn sa anŭn yua lĕ hơdip lĕ khŏm kă khua ñu lĕ, tơl lĕ mơ̆ lŏn čar. Mă djai lĕ djai kơ lŏn čar, anŭn ñu lĕ. Djai kơ lŏn čar, arăng ba nua, arăng tla nua. Mă hơdip lĕ, hơdip khŏm kă krap, lĕ mơ̆ lŏn čar. Čăm ră anai, nik ta ngă pơ, tun ai ta soh či leh, mơ̆ ta tơdơ̆ng tơgŭ đĭ, ta kơnơ̆ng ngă mă anŭn dleh dlan kơ ta. Anŭn yơh kâo ƀuh sa tơlơi rơngot hning bĕ ayŏng adơi ta, anai dih ta, kâo čang kơ abih bang ayŏng adơi ta, đăm kwưh, đăm dlăng. Lĕ anŭn đăm hmư̆. Lu bĕ kơnuă Yuan ñu pơtô. Ñu pơtô ta tơlam, ñu pơtô ta kơgŭ, ta ƀu thâo ƀuh ôh. Anŭn yơh ta pơmĭn ƀak, ta pơmĭn yôm, ta pơmĭn hiam, samơ̆ bruă anŭn djai. Arăng pơmŭt, arăng nač, arăng pơbai ta, arăng čơpĕn djai ta, arăng čơngă ta, samơ̆ ta mơ̆ tơlơi hơdip. Anŭn yơh. Kơđi čar anŭn yơh. Djŏp mơnơ̆ng ta anŭn yơh, kơ lĕ kơ ayŏng adơi ta. Anŭn yơh ta ƀuh. Abih bang kơ djuai ania ta pô, anŭn ta pô. Ră anai, kâo čang kơ ƀing ayŏng adơi ta thâo hluh. Đăm ƀing ta dŏ kơnang, tơlơi đaŏ ñu rơnah tơlơi đaŏ. Mơ̆ bruă lŏn čar ñu rơnah kơ bruă lŏn čar. Đăm ƀing ta suai, đăm ƀing ta hmư̆, đăm ƀing ta lĕ tơguan Ơi Adai, bruă ta, yua bruă Ơi Adai ta khŏm ngă. Ta ƀuh. Anŭn lah. Anŭn yơh rơkâo kơ abih bang ƀing djuai ania ta, ta kơsem lăng bĕ. Anŭn yơh mơ̆ng anai, brơi ta tơgŭ ngă, brơi ta hriăm kơđi čar, brơi ta dŏ ngă, leh ta kiă kriê wĭt lăng ta pô. Khŏm ngă ta pô. Anŭn yơh. Ta srăng mơ̆ tơlơi tui. Mơ̆ ta ƀu hluh ôh, jing bruă kơđi čar ta ƀu hluh ôh. Anŭn yơh, tơlơi kơđi čar lĕ, sa djai dua hơdip, lĕ tơpă yơh kơ ƀing tham gia chính trị, arăng ƀu hơưi yơh tơlơi hơdip arăng. Hơưi kơ tơlơi hơdip kơnung djuai ania arăng dŏ tơtlông, hơưi kơ lŏn čar arăng. Ta arăng dŏ kơtư̆ juă arăng sô mă tơlơi Yuan anai lĕ. Hiam hloh djai mơ̆ tơlơi hơdip tŭ tơlơi tơnap ñai. Tơlơi ta lĕ snăn mơ̆. Anŭn ta ƀuh. Anŭn yơh mơ̆ng anai, dleh biă, mơ̆ng djuai ania ta, ta ƀu ngă. Ta nao, nao, nao kơ tơlơi đaŏ truh arăng hĭ mơ̆ng tơlơi tui kơ ta. Čar klơ. Kơ ta hil nač kơ arăng plư plư ta čih yơh. Ta tơnŭm nač pơblah wĭt kơnung djuai ania ta pô, hil wĭt kơnung djuai ania ta pô. Čih čang ta hơdip, anŭn yơh kâo ƀuh sa tơlơi rơngot hning biă. Yua kơ ta ƀu thâo hluh, ta ƀu čang ôh kơđi čar. Ta čang tơlơi hlăp leng, ta čang tơlơi tơgŭ ngă mah jăn ta pô, anŭn ta pô, pơgôp mơ̆ leh pơmneh, pơsao, ta čut leh ta sat. Anŭn yơh kâo ƀuh sa tơlơi rơngot hning biă, kơnung djuai ania ta. Yuan tơdưr. Ñu dŏ plư ta. Laĭ kơ ta brơi ta laĭ hăng tơlơi đaŏ, brơi ta kơnang kơ Ơi Adai, Ơi Adai brơi ta hmâo, Ơi Adai brơi ta đuaĭ. Ƀing anŭn lĕ ƀing kơnuă. Ƀing anŭn lĕ phung kơnuă kơ ƀing Yuan dưr. Phung anŭn lĕ phung tơhler. Ƀu brơi ôh ƀing ayŏng adơi ta kơđi čar, ƀu hluh ôh kơ ayŏng adơi ta kơđi čar. Năng ai ñu hluh ôh, ñu ƀu thâo hluh kơ ƀu thâo. Bruă kơđi čar ñu ƀu djơ̆ hăng tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ñu dŏ tơgŭ kơ kơđi čar, ƀing kă khua, kă krei wai lăng lăm čar. Pơ ƀing đaŏ, ƀing mă bruă, ñu prŏng hloh kơ ƀing tơlơi đaŏ. Anŭn tơlơi đaŏ mơ̆ng tơlơi ta ngă anŭn thê, anŭn mơ̆ng anai ta ƀu tơguan tah. Ơi Adai ta ngă ta pô, ta gŭ ta pô, kwưh ta pô, lĕ pơ̆ ta pô, min ta pô, nao ta pô, ñu jing srăng jing bruă. Pơ ta kwưh Ơi Adai bruă mơyang, ih thâo ƀuh, thâo ƀuh. Truh hrơi djai, ñu lĕ truh hrơi ta djai, kơ ta ƀuh, ñu lĕ. Ta thâo bruă ta ngă, ta ƀuh Ơi Adai. Ƀôdah ta lĕ wơ̆t pul, ƀôdah ta đĭ plei hiam, ta thâo. Anŭn čih čang ƀing gơ̆ng đuaĭ ta ta pô. Anŭn yơh, ta ƀuh mơ̆ng anai ta lĕ. Wơ̆t ta đuaĭ rai truh ƀơi hluh hĭ mơ̆ng Việt Nam dih, truh pơ Kur, truh hĭ pơ Thái. Lĕ truh Philippin, truh pơ Canada, pơ Mi, lĕ truh kơ ƀing Phần Lan, Finland. Anŭn lah. Ta truh, samơ̆ Yuan Sài Gòn ñu dŏ plư mă ta dơ̆ng. Yuan Sài Gòn ñu dŏ hrui, hrui, hrui jek, hrui jek, hrui jek ƀơi kơdŭng kơdret ñu anŭn. Hrui jek ƀuă kơ ƀu ƀuă ƀuă. Hlơi ƀu tơgŭ ngă kơđi čar hrui. Hlơi ƀu tơgŭ ngă kơđi čar hrui. Ƀu brơi tăm pơ hlơi kăp hrui jek, hrui jek. Mơ̆ng ta lĕ, kơ̆t ta lĕ. Yuan ñu, tơlơi Yuan ñu lĕ. Sa. Kă khua. Ta pơư pơang bĕ kơ tơlơi kă khua anai dih djuai ania ta. Anai yơh, tơlơi anŏ Trung Quốc ñu lĕ. Ta ƀu dưi gao tlŏm ta sa lĕ. Ngă kơdrưh ang kơ ta lĕ, hmâo khua mơnuă arăng kơkuh pơpŭ ta lĕ, ta kă grăp prŏng ngă khua. Dua. Nao kơ prăk. Prăk kăk ka ƀu gao. Prăk kăk rơgao, prăk kăk. Anai, anai hiam. Rem, anai hiam, anai dong. Anŭn lah. Anŭn yơh ƀing ta rem. Anŭn djuai ania ta hlơi pô gŭ đĭ. Samơ̆ anai anŭn kơ ƀuh huĭ bĕ kơ mơ̆ dŏ pơ čar Mi anai. Huĭ đĭ. Anŭn yơh. Čang kơ mơ̆ prăk tơgŭ anŭn ƀuh prăk hlŭp anŭn yơh. Anŭn lah. Anŭn ta ƀuh. Pơ Yuan ñu mơdrŏng bĕ Yuan ñu. Ta ƀu gŭ bĕ anŭn bĕ. Leh anŭn ñu hrui ta. Ñu lĕ ta nao lĕ anai ta hmâo tơlơi tui ôh, nao lĕ anai. Ñu thâo ta, ñu thâo ta, mơnuih jing mơnuih pô lŏn. Ñu thâo ta jing hmâo tơlơi tui. Ta ngă sĭt, arăng tŭ ư ta jing mơnuih pô lŏn, arăng thâo ta. Ta jing mơnuih pô lŏn sĭt, lĕ arăng srăng tŭ ư yua. Tơdrong lŏn ala lu leh ta arăng tŭ ư jing mơnuih pô lŏn, mă ta anai huĭ. Yuan huĭ mơ̆. Ta jing mơnuih pô lŏn, arăng tŭ ư ta jing mơnuih pô lŏn, arăng thâo krao ta. Lĕ ñu mơ̆ la tŭk tơm, ñu mơ̆ la ƀơ̆ng huă. Jing anŭn ñu plư ta, lĕ ñu plư ta nao. Anŭn yơh, abih bang ƀing ayŏng adơi ta hrăm, nao hrăm. Hrăm nhân quyền, Human Rights Watch. Mă hrăm nhân quyền ră, Human Rights Watch anŭn jing dŏ hrŏm ñu. Dŏ hrŏm ñu. Ƀu dưi tơklah, ƀu dưi đuaĭ tah. Pơ Human Rights Watch anŭn. Ih pơkah Yuan, ƀu djơ̆. Ih sut Yuan, ƀu djơ̆. Mă ih hiăp tui anai tui adih, ƀu djơ̆. Human Rights Watch. Ih pŭ kơ mơnuih hiam, čang kơjăp, čang anai adih. Samơ̆ ih khŏm pŭ kơ Yuan mơ̆n. Ƀu dưi đuaĭ, ƀu dưi weh mơ̆ng Yuan. Anŭn. Jing anŭn yơh, tơlơi anŭn jing pơkơdŭng nao kơ djuai ania ta pơrai, kơ djuai ania ta. Mă mơ̆ng anai ƀrư̆ djai ƀing tha ƀuh tơlơi ta lĕ Yuan ngă sat anŭn djai ƀrư̆, djai ƀrư̆, djai ƀrư̆ truh rơnŭk kâo anŭn ƀrư̆ ta lĕ kâo luč, kâo rơnŭk mơ̆n tơ biă ta ƀuh Yuan hiam Yuan mơak yơh. Adai pơdŏ bơnai hrăm ngă ƀơ̆ng hrăm anŭn hrăm ƀuh kơkuh wĭt anŭn rai. Thâo krao ta dưi tơlơi rơngai. Wơ̆t ta ƀuh dŏ ƀơi Việt Nam, ta arăng kơtư̆ juă tơ Việt Nam. Ƀuh mơ̆ lĕ, ta ƀuh. Ta ƀuh mơta jơ̆ng ta, ta ƀuh mơta hŏng mơak hŏng ta, ñu hŏng ta, mơta hŏng ñu. Leh ngă kơ ta. Ta lĕ mlih tơlơi dưi. Krip hĭ mơ̆ tơlơi dưi lĕ Việt Nam ta Hà Nội ta mlih dân chủ hĭ. Krip ñu pơwĭt ngă ƀơ̆ng huă. Ñu dlăng mơta ñu ƀu dlăng. Ih yơh anŭn mơ̆ kơnung djuai ta ta ñu juă mơ̆. Ta ngă ƀu jing ñu ngă. Kơ plĕ anŭn mơ̆ Human Rights Watch anŭn krôp, krôp, krôp. Ta ƀu djơ̆ jing mơnuih pô lŏn. Tơl lĕ ta anŭn lĕ mơnuih dŏ hơdip hrŏm ñu, mơnuih ta lĕ đuaĭ plă plĕ yơh ta đuaĭ pơ Canada anai rơkâo čang kơ mơ̆ tơlơi tăp mơdơr ñu bĕ. Ñu brơi, ñu brơi ta ƀu thâo, tơlơi anŭn. Ñu čang kơ anŭn. Ƀu djơ̆ ta jing mơnuih pô lŏn, ta mơ̆ tơlơi dưi, mơ̆ tơlơi găl hiăp, jing ta kơnơ̆ng kơ rơkâo, ta ñu tŭ ư, ñu tŭ ư, ñu tŭ ư lui, ñu ngă kơ ta. Anŭn yơh, ñu brơi ta tham gia, bruă kơđi čar, jih jang anŭn lĕ, mŭt nao tôn giáo, mŭt nao tơlơi đaŏ, mŭt nao tơlơi đaŏ, pô dih mŭt nao tơlơi đaŏ. Jih jang kơ djuai ania ta mŭt nao tơlơi đaŏ sa. Ƀu brơi ôh ta ngă kơđi čar, ƀu brơi ta hluh ôh bruă kơđi čar. Brơi ta pơkơdơ̆ng tơgŭ đĭ kơ bruă kơđi čar, kiăng krei wĭt lăng ta pô. Jih jang ƀing dŏ tơ Mi tơ nao kơ tơlơi đaŏ sa ai. Mơ̆ng phŭn truh ƀơi ră anai, sa tơlơi đaŏ, ka ƀu hmâo ôh kơđi čar. 10 dŭm tơpul dŏ tơ čar Mi, kơnơ̆ng kơ tơlơi đaŏ rơngai tôn giáo sa ai. Tự do tôn giáo, pô dih tự do tôn giáo, ƀing mơ̆ mă leh, đòi chính trị, đòi ly khai, ƀu hmâo. Čô ơi kŏk, yua čơkrŏk bĕ, samơ̆ lĕ mơ̆. Pô anŭn leh ơi kŏk lĕ kơdŭn hloh tơ anŭn dơ̆ng, pô dih kơdŭn lĕ gao tơ anŭn dơ̆ng. Trŭn ta ơi kŏk anŭn, pô trŭn tal sa anŭn mơ̆ tơpă, pô kơtlôn anŭn dơ̆ng dua tơpă, pô kơtlôn klâo tơpă. Anŭn yơh ta ƀuh. Pă tơngă ƀing ayŏng adơi ta ră anai. Đăm ta lĕ phŭt kơ Yuan thôi. Yuan anŭn, Yuan anŭn, Yuan anŭn, Yuan anŭn. Việt Nam lĕ Vietnamese thôi. Ta lĕ mơ̆ng tơña people. Sa anai yơh, mơ̆ ƀing ta hơdơr hă. Arăng ƀu thâo krăl ôh. Arăng ƀu thâo krăl lĕ, hơi lĕ Yuan, Yuan Bắc anai lĕ. Yuan, hơi Yuan miền Nam anai lĕ Jin, ƀu hmâo. Vietnamese, sa Vietnamese, arăng lĕ. Ta anŭn ta yua, sa Yuan yơh. Thâo krăl Yuan anai, Yuan anŭn Yuan, sa. Klôm jih Yuan. Mơ̆ nao ta tač rơngiao arăng iâu ta lĕ mơ̆ng tơña people. Ñu lĕ Vietnamese. Anŭn brơi ƀing ayŏng adơi ta hơdơr. Anŭn đăm ta lĕ phŭt kơ Yuan nanao. Brơi ta tơgŭ, brơi ta kơsem lăng, brơi ta hriăm lăng. Đăm kwưh, đăm lĕ phŭt. Đăm hmư̆ ñu lĕ ta kwưh kơnang kơ Ơi Adai. Bruă anŭn ñu pơluč tơlơi pơmĭn ta, bruă anŭn ñu pơđŭt, bruă tơngă, bruă anŭn brơi ta lui thâo pơkơdơ̆ng, lui thâo pơpŭ. Yua ta lĕ pơdjai ta hăng anai anŭn ƀu dưi ôh. Pơdjai ta hăng ta mơngăt wa ta, pơdjai hăng tơlơi đaŏ ta, tơhnal ta đaŏ, ta đaŏ kơ yang sĭt. Jih jang yang anŭn dưi ngă, yua kơ ta hriăm mơ̆ng ñu. Dŏ tơ čar Mi dih, mĭn lĕ khua pơtô rơngiao, mơ̆ rơngiao, hriăm mơ̆ng Lê Công Chính sa ai. Lê Công Chính lĕ kâo đào tạo ñu lĕ. Hĕp, ƀu. Či ƀing ñu, ñu kâo song jing kơ ñu ngă khua pơtô mục sư. Truh ră anai. Ƀu hră, djăp mơta ñu lĕ. Anŭn yơh ta ƀuh. Anŭn yơh kâo kơ ƀing ayŏng adơi ta, sem lăng bĕ. Đăm ƀing ta lĕ phŭt. Đăm ƀing ta hmư̆ ñu. Brơi ta tơgŭ, brơi ta weh, brơi ta đuaĭ. Leh brơi ta mơdơ̆ng. Anŭn yơh jih jang tơlơi hơdip pơ̆t ñu brơi ta ƀơ̆ng. Pơtă ta dŏ pơla tơnap ñu myơr, ñu myơr pran jua hiam, ñu myơr pran jua rơgoh, ñu myơr bruă djăp mơnơ̆ng ta ñu myơr. Yua ta dŏ čar pơ anai pơdih arăng mơ̆ tơhiam sa ai. Arăng mơ̆ tơlơi myơr, tơlơi myơr arăng bruă hiam, arăng čang kơ mơ̆ tơlơi mơyun, leh arăng čang kơ thâo krăl ƀơi ih ngă arăng thâo ih. Dŏ pơ čar Canada, pơ čar Mi, ih ƀu mơ̆ tơlơi myơr, ih ƀu dưi mă bruă. Ƀu dưi mă bruă. Anŭn, arăng phải đòi hỏi kơ ih mơ̆ tơlơi myơr, myơr tơlơi thâo ih, myơr tơlơi ih ngă, myơr tơlơi bruă ih kơ ƀing kơnuk kơna, kơ ƀing ayŏng lŏn čar, anŭn kơ lŏn čar thâo ih. Arăng brơi kơ ih mơ̆ tơlơi hơdip ta. Mă ih pơmĭn anŭn djăp mơnơ̆ng ta lĕ arăng ča kông sơtô mơ̆. Myơr lĕ. Yuan, tơlơi Yuan lĕ tình nguyện. Djăp mơnơ̆ng ta, tình nguyện jih, tơlơi thâo djăp ta, bruă ih thâo, ih myơr jih. Kơ kơnuk kơna, yua anŭn, ih hriăm ih jrao, ih khŏm nao ngă ih jrao lô. Ngă ih jrao ngă, ƀu mơ̆ mă prăk ngă free time yơh. Anŭn. Ih ngă, ih thâo anai, ih năm tâo ngă free time, djăp mơnơ̆ng ta thun anai. Tơ arăng công nhận ih, mơ̆ng anŭn kơ ih dưi mŭt. Ih ƀu mơ̆, tơlơi anŭn lĕ ƀu mơ̆. Jing anŭn arăng čar ta rơngiao ñu srăng ngă, ta dŏ tơ Việt Nam ta ƀu thâo, dŏ tơ Thái ta ƀu thâo, tơlơi myơr từ thiện, tình nguyện, tình nguyện viên. Jing anŭn yơh ta ƀuh anŭn tơlơi jơlan kơnung djuai ania ta, tơlơi anai dih, ta lĕ Yuan gơ̆ tuh ih hŏ ih hăng djŏp anŭn, tuh ih hŏ. Samơ̆ ñu mơ̆ tơlơi myơr anŭn kơ arăng thâo tŭ ư ñu. Mă bruă ngă công ty ngă anai dih djăp mơnơ̆ng ta samơ̆ ih soh sa bruă mơta. Ih anŭn lĕ arăng suôt ih vĩnh viễn lui thâo mơ̆ bruă mă mơtam. Yua tơlơi Mi ñu blang Yuan ñu blang tơlơi Mi vô gia cư mơtam. Mơ̆ lĕ dŏ tơ̆ng mơ̆ dŏ ƀơ̆ng huă yua kâo đĭ čă blang klŏng kơ ih mơtam yơh. Anŭn lah. Jing anŭn yơh. Mrô sa dŏ pơ čar arăng lĕ khŏm myơr. Myơr tơlơi pơmĭn, myơr bruă ngă, myơr djăp mơnơ̆ng ta bruă ih thâo, myơr đĭ kơ lŏn čar, myơr đĭ kơ kơnuk kơna. Anŭn yơh, brơi kơ ƀing jih jang ƀing ayŏng adơi ta thâo. Kâo čang kơ jih jang ƀing ayŏng adơi ta thâo bruă anŭn. Đăm pơmĭn ah lĕ Yuan čem ta, ta đŏm hnưh, mơ̆ đŏm hnưh. Ñu đŏm hnưh hăng ta, pơđăm tla, pơđăm pơmĭn ôh. Kăn lih ta djai, ta lĕ lih mơ̆ anŭn ñu, ta lĕ lih. 200.000 čô ling khan kơ tĭng kơ mơnuih ƀôn sang ta. Yuan pĭn djai, mơnah kơnung, mơnah anai dih, mơnah. Djai lăn djuh lơbuh lăn ê, djai lơpa dlar, djai kơ lĕ ê, djŏ min, djŏ anai dih ta khăp biă. Lĕ djai anŭn. Yuan Sài Gòn. Djai yua Yuan Sài Gòn. Djai yua Yuan Hà Nội ta khăp tĭng. Anŭn yơh ta ƀuh, ră anai, tơlơi tlih tlan, tơlơi kơnăp ñai kơ ta jih jang. Arăng plư pơdjai ta sa, Yuan thung Yuan ngŭ. Anŭn yơh Yuan. Anŭn čang kơ ƀing ayŏng adơi ta. Hriăm, laih anŭn, glaĭ mơ̆ng anŭn. Brơi ta dơr ta ngă kơđi čar. Anŭn yơh, ta hrơi truh pơ anai laih, ta khŏm duah bruă kơđi čar ta pô, duah tơlơi dưi ta pô, kơ mơnuih ƀôn sang ta pô, duah wĭt lŏn ala ta pô, kiăng pơtao ta pô, tơlơi hơdip đa ta pô, djŏp mơnơ̆ng ta tơdrong lŏn ala, amĭ ta ƀă ba, laih anŭn lŏn ta juă, tŭ ơi ta juă, jơ̆ng đưm, čang ta mă wĭt. Ta đăm ƀơ̆ng bah Yuan ôh, Yuan ñu plač, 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 plač. Ta đăm tiêu, Mi Prang kăn đăm tiêu mơ̆ng Yuan, lĕ pă mơneč, mơneč kơ đăm phit. Anŭn yơh ta ƀuh čang kơ jih jang ƀing ayŏng adơi ta, hriăm wĭt, nao rai. Anŭn yơh Yuan dŭ, Yuan dưr, Yuan dŏ plư ta. Yuan dưr, Yuan dŏ plư ta, brơi ta kwưh kơ Ơi Adai, brơi ta rơkâo Ơi Adai, Ơi Adai brơi kơ ta, ta hmâo, Ơi Adai brơi ta anŭn, brơi ta thâo khăp kơ gru kơna, brơi ta thâo pŭ kơ pô kơ krê wai lăng ta pô. Samơ̆ ta pŭ, ta pŭ anŭn kơ khua mrua ta pô, mơnuih ta pô, gru kơna ta pô, tơlơi dưi ta pô, yơh ta pŭ. Ơi Adai ñu pơtô Israel snăn. Ñu ƀu blĕ lĕ brơi anŏ Israel ta pŭ kơ gru kơna Palestine, ƀu hmâo. Israel ñu Palestine, ƀu blĕ anŭn nao truh kơ Liban, truh kơ Jordan, truh kơ Egypt, ră anai. Lĕ tơpă. Ƀu djơ̆ lĕ brơi Israel anŏ kơkuh pŭ kơ anŏ Palestine anŭn. Brơi ñu kơkuh pŭ kơ gơnuk kơna, ñu kơkuh pŭ kơ mtao, ñu khua mrua, ñu pô kĕ krê wai lăng Israel, anŭn mơnuih Israel ñu pô. Ƀu djơ̆ anăm pŭ kơ Palestine, ƀu djơ̆ anăm pŭ kơ Liban, ƀu djơ̆ anăm pŭ kơ Egypt, ƀu djơ̆ anăm pŭ kơ Syria, dŭm dar, čar dŭm dar ñu anŭn. Mơta ñu anŭn. Ƀu djơ̆ lĕ ta anŭn hŏk anăm pŭ kơ Yuan Hà Nội, Yuan Hà Nội anŭn juă ta, colonial ta. Yuan Hà Nội anŭn trấn áp ta, anŭn pơdjai ta, ba anŭn ling khan, ba anŭn công an ñu. Djơ̆ ta anăm pŭ kơ ñu, ta pŭ kơ ayŏng adơi, ta pŭ kơ gơnuk kơna ta, gơnuk kơna ta pô, ta tơdơi ta hmâo, pŭ wĭt kơ bruă ta ngă, pŭ tơlơi hơdip ta. Anŭn lah. Lĕ anăm pŭ kơ gơnuk kơna Kur, ƀu djơ̆. Anăm pŭ kơ gơnuk kơna Thái, ƀu djơ̆. Pŭ gơnuk kơna dih, ƀu djơ̆. Ta hơdip hrŏm arăng, jơ̆ng jai. Ta pŭ, năng anŭn samơ̆ gơnuk kơna ta hmâo, ta pô, ta khŏm pŭ jih, pran jua jih, tơlơi hơdip jih, mơnơ̆ng ta hmâo, ta khŏm yơr đĭ kơ ñu. Anŭn lah. Anŭn lĕ Ơi Adai pơtô kơ gơnuk Israel. Laĭ kơ tơmui ih pơtô. Laĭ kơ hră lu pô anŭn pơtô. Ƀing Rôm anai dih pơtô. Mơta lĕ anăm pŭ kơ Yuan, anăm pŭ kơ anai. Anŭn Israel lĕ hmâo lŏn čar, mơ̆ng kơ pŭ, hơtal pŭ kơ Palestine, hơtal pŭ kơ Liban, hơtal pŭ kơ Syria, hơtal pŭ kơ Egypt, lui tơčut kơ ñu yơh. Anŭn lah. Anŭn yơh ta ƀu thâo hluh, ta ƀu thâo wao anŭn ta lĕ jih, mŭt jih hơdră kơ mơ̆ng ñu pơtô pơ ta mơ̆ mŭt anŭn anŭn, ta lĕ ƀing klin ñu pơtô pơ ta anŭn mơ̆ blă hluh wĭt hluh anŭn hluh wĭt, ta ƀu pơđam mơ̆ tơngil lĕ ta ƀu hluh lĕ ñu ƀu thâo bruă Ơi Adai. Anŭn lah. Laih anŭn ta đuaĭ mơ̆ng dih truh kơ ta Thái, truh kơ ƀơi čar mkă mkăn. Lĕ phŭt yua kơ Yuan Sài Gòn tơ̆. Yuan Sài Gòn plư ta. Ta nao kơ tơlơi đaŏ, ta nao hĭn min jrah sơwat. Anai ta nao hrăm pơtô nhân quyền, hrăm nhân quyền. Hrăm nhân quyền anŭn bruă kơ ih tui ngă, ih jing mơnuih pô lŏn, ih khŏm rơkâo tơlơi dưi pô lŏn ih pô ih. Phưn dah ih đĭ jing mơnuih pô lŏn. Anai hrăm nhân quyền, human rights sơwat, ƀơi srăng ngă. Laih hrăm laih lah, hmâo hĭ ƀang nhân quyền anŭn lĕ. Hmâo mơnơ̆ng jing ngă. Ƀu hmâo, laih Nguyễn Đình Thắng anŭn ta pơ ih pô anŭn mŭt tơ anŭn, pô dih mŭt tơ dih, pô dih mŭt tơ dih. Anŭn yơh ta gơ̆t laĭ. Đưm mơguah. Pô ƀing djai ta, Chiêm, Thiệu. Laih truh ră anai, ƀing dŏ hơdip ñu, ƀing čơđai ñu, ƀing anai, ƀing pơ Nguyễn Đình Thắng, hơi ƀing dŏ Yuan ƀing anai. Dŏ ƀing djai ta duah lĕ. Ta rông dơ̆ng, đưm kơ ta rông Chiêm, rông Thiệu ră anai, ta rông ñu dơ̆ng. Rông ñu ƀu prong ñu kĕ ta ƀing djai ta, hiư̆m ta jing. Brơi ƀing ayŏng adơi ta hrăm, ƀing adơi ta lăng bĕ. Tơlơi anŭn đăm ƀing ta lĕ phŭt nanao. Mơ̆ng anai, brơi ta weh đuaĭ jih. Djơ̆ lĕ ta weh huĭ kơ ñu. Hơdră ta ngă, tơlơi min ta pô, jih jang tơlơi ta pô jing ta khŏm weh mơ̆ng ñu. Ta ƀu čang liên quan ñu. Brơi ta ngă sa tơlơi đaŏ, ta pơpŭ sa tơlơi. Pơm gih gih dih, krip mơ̆ng tơlơi dưi. Klôm ñu kiăng krê wĭt lăng anai dih. Ta anŭn mơ̆ng kơ nao tơ hrơi tơjuh anŭn kông pŭ, anŭn ngă hma plam dêh kơ tơ, djŏp anŭn ta ngă anŭn rơkâo mơ̆ng ñu, djŏp ta mjing rơkâo mơ̆ng ñu. Laih anŭn jih jang bruă anŭn mơ̆ng ñu sa ai prong, pơ ñu điều hành. Anŭn lah. Anŭn yơh ta ƀuh sa tơlơi dleh dlan kơ anŭn yơh ta pô hăng pă ră anai. Ta weh mơ̆ng ñu ta kŏ mjing ta pô, weh mơ̆ng ñu ta ngă ta pô. Laih anŭn ta nao ta pô. Đăm hmư̆ ñu lĕ. Hrăm human rights watch, laih hrăm nhân quyền human rights watch ta ngă hrăm ƀrư̆ ƀrư̆. Đăm hmư̆ bruă, ƀu djơ̆ bruă ta anŭn, bruă ñu ai ñu bruă anŭn. Brơi ñu ngă, Yuan ñu či ngă, ñu ngă, ta ngă bruă ta, nao kơ mơnuih pô lŏn. Nao kơ tơlơi dưi ta pô. Laih anŭn, ta đăm hmư̆ ôh, hrăm mă Ơi Adai mơ̆ hmư̆ ñu. Pioh Ơi Adai brơi kơ ta hmâo, ƀu djơ̆ snăn ôh, bruă lŏn čar anŭn lĕ. Yuan pơtô huĭ kơ ta hmâo, Yuan pơtô lơkat lăn ta, pơdjai lăn ta, pơkơdăl lăn ta, lui ta thâo pơpư̆ mơgơi. Bruă anŭn. Bruă ƀu djơ̆, anŭn ƀu djơ̆ bruă Ơi Adai, bruă ta pô, ta khŏm ngă, ta khŏm rơbat, ta khŏm ngă, ta khŏm pơpư̆. Kơ ñu hmâo. Đăm laĭ lĕ rơkâo lĕ pioh Ơi Adai. Mơ̆ng đưm ta pioh mơ̆ng tơlơi djai brơi, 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 mơ̆ng kâo mơ̆ 10, 87 thŭn anŭn. Truh ră anai mơ̆ 30 tŭm thŭn laih anai, ƀơi tơl 40 thŭn mơ̆. Ƀuh. Bruă Ơi Adai, yua bruă Ơi Adai, bruă ta, Ơi Adai jao kơ ta. Ta ngă bruă ta pô. Ơi Adai jao kơ Môis, Môis ngă. Ta thâo ta mơnuih pô lŏn, ta thâo ta, ta ngă yơh. Ơ Ơi Adai, ih dŏ bĭt hăng kâo bĕ kâo ngă bruă anai ih. Anŭn lĕ. Anai ơ Ơi Adai, ih nao bĕ ih ngă ƀơi adih kơ, ih blah ƀơi adih, ih pơdjai ƀơi Yuan adih, pơpuh đơi Yuan. Yua anŭn lĕ. Ƀu djơ̆ bruă Ơi Adai, bruă ta. Ơi Adai ƀu thâo ngă ôh, ƀuh mơ̆. Mơ̆ng đưm ta ƀu ƀuh bruă anŭn. Yuan plư ta, Yuan pơblĕ ta, Yuan pơbrai ta. Pơluč tơlơi pơmĭn ta jih jang bruă ta ngă, đăm ƀơi ta jing, đăm ƀơi ta anŭn. Brơi, brơi, djai, brơi, brơi, brơi. Ñu ngă pơdjai ta brơi, brơi, brơi. Pô anŭn ngă ƀơi adih anŭn. Lŏn hmă lăm tê ta ngă ƀu hmâo, lŏn bruă mă ta hmâo, anŭn ta ƀu hmâo jih jang. Anŭn, anŭn ñu ta ƀuh tơlơi sĭt lăn kơ djuai ania. Mơ̆ng anai ta weh yơh, ta huĭ yơh, Yuan ngă kơ ta. Brơi ta hrăm yơh, kơđi čar brơi ta hrăm yơh. Ta hiăp nao rai, lĕ ta mư̆ wĭt nao rai, lĕ ta mŭt nao rai, đăm huĭ kơ arăng, đăm pơmĭn ôh, lĕ hơdip kơ Yuan. Đăm pơmĭn ôh, lĕ hmâo Yuan kơ hmâo ta ƀu tơguan, đưm đă jing ta ƀu tơguan kơ Yuan. Kơ ta ngă ta hmâo soh. Kơ ta ngă ta hơdip soh. Arăng hơdip ta dưi hơdip ră anai. Anai jing ta djŏp čar ta hmâo. Đưm kơ sa boh tơnăn đôč. Anai anŭn čar Mi ta hmâo, Finland ta hmâo, Canada ta hmâo, Philippines, Thailand ta hmâo. Tơlơi hơdip ta ƀuh lu ta. Anŭn yơh kâo abih bang ƀing ayŏng adơi ta đăm ƀuh. Đăm hmư̆ ôh lĕ kơnang kơ Ơi Adai. Anŭn lĕ Yuan plư ta, pơblĕ ta, pơluč ta. Lĕ rai truh ƀơi anai đăm hmư̆ ôh Yuan sơkông eo ta. Ñu lĕ nao hrăm nhân quyền lĕ ta ngă Human Rights Watch anai adih, ta ƀu djơ̆ ôh, ta jing mơnuih pô lŏn, ta nao mơnuih pô lŏn klă, ta nao kơ tơlơi dưi, tơlơi găl ta pô, tơlơi lŏn ta pơngư ta pô. Ră anai anŭn yơh. Kwưh rơkâo kơ abih bang ƀing ayŏng adơi ta pô. Čang kơ ta hrăm wĭt nao rai. Ta mgôp wĭt nao rai, lĕ ta duah lăng wĭt nao rai, ta črông wĭt nao rai. Đăm ƀing ta huĭ, đăm ƀing ta pơmĭn. Đăm ƀing ta lĕ, ƀing ñu hiăp anŭn ƀing ñu plư duah lăng tui anai adih. Lĕ plư prăk kăk, ƀu djơ̆ ñu, mơ̆n ƀu djơ̆ ƀing plư prăk kăk anŭn. Ta hơdip. Ƀu čang, anŭn yơh ta čang kơ ƀing jih jang ƀing ayŏng adơi ta. Tơgŭ ta hrăm hrŏm hơbĭt, ta ngă hrŏm hơbĭt. Kơnung djuai ania ta pap, kơnung djuai ania ta pô, mơ̆ pap tơlơi hơdip ta pô, ta hơdip. Tơmô tơlơi hơdip. Kơ ta hơdip pơdŏk čang rơmang ta mơak ta ƀơ̆ng huă anai adih. Anăk anai ta mơjing adih, anăk anai ta laĭ kơ arăng. Wơr bĭt tơlơi ta pô, wơr bĭt bruă ta pô, wơr bĭt jih jang. Laih anŭn dŏ tơ Việt Nam, ta jơlan jing Yuan. Anai Yuan mă dŏ mă kơnung djuai ñu jih. Rơkơi ta ƀuh rơria, ƀuh rơrưh, kơ Yuan ta. Yuan ta hŏk, Rơđê ta hŏk pơmă dŏ kơ Yuan. Yua kơ amâo mă kơnuk, amâo mă ai, samơ̆ mă kơnuk sa djuai ñu. Pơ ta dŏ ta anŭn ta ngă ƀai dơlăm, ƀai kơtraŏ, anŭn ƀai mlơi, ƀai sĭ mơnia, anăk mơnuih ta pô. Tơlơi găl, tơlơi kơđi kơ ta pô anŭn. Ta hmâo yơh dŏ Việt Nam gơnam kâo anŭn kâo hmâo tơlơi dưi mơ̆ dŏ ƀơi Việt Nam, hmâo tơlơi dưi. Tơlơi dưi jih pơ amĭ ama amai adơi. Ta hmâo tơlơi dưi đôč sĭt ta. Tơbiă mơ̆ng anŭn yơh ta ƀu thâo pơpŭ, tơbiă mơ̆ng anŭn ta ƀu thâo ngă, tơbiă mơ̆ng anŭn yơh ta ƀu thâo jing. Đôč jih, tơlơi găl, tơlơi dưi kơ mơnuih đôč jih, ƀu hmâo sa tơlơi. Anŭn yơh kâo ƀuh. Anŭn yơh rơkâo kơ abih bang ƀing ayŏng adơi ta. Anŭn yơh brơi ƀing ta kơsem pap bĕ kơnung djuai ania ta pô, mơ̆ng gih ta ruai dơ̆ng. Laih anŭn ta ruai nao kơ tơlơi kâo ruai anŭn, tơlơi găl kơ anăk mơnuih, sa laih anŭn, tơlơi găl kơ sa čô mơnuih, tơkeng hrơi. Ta tơkeng sa čô anăk mă đĭ rai truh kơ 18 thŭn ñu hmâo tơlơi dưi, tơlơi găl nik ñu. Ta čang ruai mơ̆n anŭn lŏm ta mơ̆n. Djuai ania ta lŏm ta ta črŭ. Anŭn mơ̆ng anai lŏ kơ čăm jih. Kơ bơni kơ jih jang ƀing ayŏng adơi, ƀing met wa tham thôn. Kâo jih jang ƀing dŏ.